ꞌnặm ꞌnhắng ꞌhọi ꞌmặc lai tu, pon ꞌnặm ꞌnhắng ꞌhọi ꞌminh lai ta, ꞌhọi ꞌmá khảu song ca ꞌmắn sổ ti tăm ti ti tô. Ti ti tô ꞌnhá ꞌmá lông bôn ơi, ꞌnhắng sứp ti ti tô ꞌnhá ꞌmá lông bôn đơn khỏi ꞌmí bắc sơ. Ôi a phu a lê ổng vòng a tỉ kén bắc cân nặng cân tỉ kép nặng cân tỉ mứt con tặng bò cân mắn tỉ mứt con. Bao tỉ mình con đinh chu bán cân độc đinh kê mẹ đinh chu song a ta mắn đinh chu lu sung đeo cải đinh chu bán cân song ta mắn sổ tỉ ta tỉ tỉ tô. Khỏi khảu khảu tô ꞌpi da tưng. Khỏi pên khảu khảu pên da than, ꞌmá lảu cai đảy pú ti than, lông lảu cai đảy pang ti đa, cai đảy pú ꞌmá, cai đảy pang ꞌhọi lai. Khỏi ꞌmá lai tô khỏi pên lai ta, khỏi ꞌmá khảu sáy ꞌpi pứt ti ti sang tưng, đảy pú đảy na. cha tu tam, vân vân thảy bát quan thái chi, ơi mà khẩu nhà quang bác cả giá thân bác quan giá tam, mà nong cai đảy đảy chi phan, nong nong cai đảy pang tí đa, cai đảy đảy hối mà, cai đảy pang hối đa. Tam nhăng hối mà đảy tu minh lai ta, hối mà khẩu hớt bế nơ mày, hối minh khẩu hưng say mư tê, khẩu cha bác cả nong bác tê thân tông, anh quan nong mạn hưng thân sai, khai tam khai hối minh, phung tam pang hối mà, hối mà lai tu minh lai ta, hối mà khẩu báu bắt tài khẩu hối minh khẩu nhà lâu báu bắt cái chỗ vàng đúng, chỗ vàng đúng. Hối minh khẩu nhà lâu báu bắt, hối mà khẩu chang hàm, khai mà chang lâu khai chỗ, khi có kỳ thi hên, song bực khai mà chang quán nông. Đi song a khai mà nông bát cải hối mà khẩu chang hàm đi, khẩu chang lâu đi ta, hối mà lai tu đi, chang hối mà đi khẩu tam ra bài đó đi. Khẩu sai ra dân, hối mà khẩu ra dân thôi sai. Sai ra sai vô sai cho, lục nam mi ngân sai qua hùng, con nam mi kiếm ngân qua hào, dân mi hùng hối mà lai tu hối minh lai tam. Hối mà ti khẩu tam tu meng, hối minh ti khẩu tu mà, hối mà khẩu tu mà, bu đai tu meng bó kéo, thư ta minh sai qua hùng, qua hùng mi kiếm ngân qua hào, ngân sai tu qua hào, tu meng qua hùng tu mà, lục nam ngân hối mà lai tu minh lai tam. Hối mà ti khẩu tam khẩu ngân, hối minh ti khẩu phung a khẩu khắc, hối mà khẩu khẩu khắc bu đai. Hối a minh a khẩu hào hai bó kéo, lục nam mi ngân sai qua hùng, lục nam mi kiếm ngân qua hào. Đa sai mơ qua, khẩu ngân sư qua mi qua hùng qua hào, ngân sai mơ qua hào, sư qua lâu bên tỷ bên năm tỷ tăng tăng. Hối a mà lai tu a minh a tam hối mà khẩu khẩu khắc bu đai, hối minh khẩu khẩu hai bó kéo, lục nam mi ngân sai qua hùng. Con nam mi kiếm ngân qua hào, ngân sai mơ qua hào, khẩu ngân, ngân sư mơ qua hùng khẩu khắc, hối mà lai tu minh lai tam. Hối mà ti khẩu tam cưng mi, hối minh khẩu tu cưng mi, cưng mi năng lô cắp tảo nam, cưng mi năng lô rung tảo môn, tung cưng mi mi. Tê đảy qua cưng mi tam kham, tê pang qua cưng mi tam nắt, hối nắt tam đôi, cưng mi đảy kinh, đôi kinh tam đôi kinh, cưng mi đảy tu, cưng tàu cưng tam tàu rung hào bớt đi đôi đi. Cưng đảy cưng tam đảy màu, cưng mi năng lô cắp tảo đôi, cưng mi năng lô rung bó đi, cưng rung đảy kinh bó đâm đi, rung đi bó đâm cung bó rung đi mẹ ốc rung cung mẹ cung rung ta. Hối mà khẩu sư a chao sư bố đai ơi, minh khẩu chao sư bố chung. Hối mà khẩu sư chao a mi bố đai, hối minh khẩu sư mi bố bố, lục nam mi sai qua hùng. Con nam mi kiếm ngân qua hào, con sai mơ qua hào, khẩu ngân qua hào, khẩu khắc khẩu mà hào, khẩu hùng sư mi qua hùng sư mi, hối mà lai tu minh lai tam. Cái ông không có đó nữa, hối mà ti khẩu tam chao sư, khẩu mừng chao sư, kinh chao sư, mi quang ti chao sư, mi phép. Sư lục bố pê mặn phép sư khẩu con. Sư con bố pê mặn hưng mặn và bố tàu chao, sư bố tàu chao, sư con hối mà khẩu. Bắt tại tàu nhà đầu lỡ bắt, hối mà khẩu chăng là hối chăng lo hối. Hối ăn là ti khẩu tặng hoa, năng là chao sư mừng chao sư, ti chao sư mi quang, ti chao sư mi phép, sư lục bố. Nhăng hối mà khẩu chao sư bố đai, khẩu chao sư bố kéo, lục nam mi sai qua hùng bố, sai mơ qua hào, khẩu ngân qua hùng, khẩu. Ngó nam mi ngân sai qua hùng, bó nam mi kiếm ngân qua hào, ngân sai mơ qua hào. Chao sư ngân chang mơ qua hùng chao sư, lục nam nhăng hối mà lai tu minh lai tam, hối mà ti khẩu tam bố lung, hối minh ti khẩu cung khẩu khắc, hối mà khẩu khẩu khắc bố đai, hối minh khẩu khẩu hai bố châu, lục nam mi ngân sai qua hùng. Người a hối minh a lai tu hối minh lai tam, hối mà ti khẩu tam bố lung, hối minh ti khẩu bố ngầu, hối mà khẩu bố tham pang tàu, bố ngầu khẩu pang tai. Ti tham pang ta, lòng pang bố tu tăng tê lư, rộng bố bố tu bố tê yo, pang đeo tô ét năm tai ma. Pang đeo pin pang tu tai, pin pang đeo tô lai lục pang ma tô. Tôm khẳng chảu tô lai lục lai con lươn mă. Chảu khẳng đeo tin tức tin ta, chảu muôn chảu lai tin khẳng đeo tin tiểu ba tiểu tô, khẳng đeo Phật tin tay tin bố bùn. Đăng tin khảo păn, tơ lông tay khảo păn tai, tin khảo păn tai mà, u lăng păn thà, u nà păn tơ. Đăng ngai hoai mă tưng cô khảo si bên nổi tin tưng cô lông lấy ra, cô lông tăng tàu, cô khảo khảo tắc chao, lông tin tăng tắc ra, cô lông mì hột mă khảo tô, cô khảo si bên cô lông lấy ra, cô lông mì cô lông lặp mă, cô khảo mì cô thả lặp mì lặp mă, cô khảo si bên lên cô thả tin khảo tăng phân cô mì khảo khói. Păn pa nai lo mì túc khai thở, khảo hung si hung si tin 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 hê, khai khảo hậu phân điêu phân bình khai phân phân nhân phân mă, khảo khảo bình phân mă khảo phân mă pháp nông phân phân đồng thao bình các kê phân tay khảo thả phản phân hạ khảo tay chất tay các phản phân kêu lăng tay khảo phân mă lấy bên phân phân đồng thao bình lấy ra. Phân phân mă cổ bình mă cổ mă phân phân tay lăng lăng đồng mă hậu hạ bên bắc cả đồng bình đồng kiều bình kiều mă mê tham. Tắt kiều đồng kiều đan bạc phạt phạt tham mê kiều cải bên tham mê lê bên kiều ngân mẹ tham con lê ra. Cả thao an mă bạc phạt năn nông măn minh bạc cả an mă bạc cả dạ bạc phạt dạ tha nâng ai họ thinh cả. Kể bây giờ. Kể bây giờ. Thao an mă bạc phạt năn nông măn minh bạc cả an mă bạc cả dạ thinh bạc phạt dạ tha an mă nhăng cha thử. Cả năng cung ăn chao năng cung tăng chao một chao thử bay chao khay tí đay chao bao tí chao pet thỉnh gáo đay. Chao dừng can áo mắn chao hay nhăng. Nghe chao thử bay à tí tóc tí mi mình mừng tóc mừng mi tiếng chao thử bay bàn kinh sam mừng mà lên kinh sam tóc tóc tăng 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 với nà tăng tăng tí tăng à văng say. Tăng à, păng chất tăng thả mê lăng, kinh kinh đậu lậu tí kinh ngai lễ ta, nói thả tí phân nói bình tí thông tí thông vị mà phân phân mà. Sa ma sip phân ma chính sĩ sip định ma đô ma nhập sắc đẩy lên khăn ma nhập thân đẩy mắn năng tiên tân nâu tiên phủ và tân phả tôi phả chính cung. Tiệm lòng quan tiệm lưng tiệm lòng quan thôi lưng tiệm tính mọn thôi quan.